Tá órán amsa chuitinis mar sin sisús tíreach, tá an siar do chud gúilí, tá an isteach ónáil, agus casabh den éintí. Seo Pota Mór Fataí. Léithe me fríd bud amháin. Tá Pota Mór Fataí tí fáric chun rí. Tá Pota Mór Fataí tí fáric chun rí. Tá Pota Mór Fataí tí fáric chun rí, se pota na leachloch a chuireann siad síos, sin Pota Mór Trom. Gus an curfáithí san sin. Sa bhó mo leanas, sa bhó mo lí, a bhó mo leanas céad éireach nach í. A gasam mu de? Tá Pota Mór Fataí tí fáric chun rí, tá Pota Mór Fataí tí fáric chun rí. Tá Pota Mór Fataí tí fáric chun rí, se pota na leachloch a chuireann siad síos, a bhó mo leanas, a bhó mo lí, sa bhó mo leanas céad éireach nach í. Éist? Tá Pota Mór Fataí tí fáric chun rí, tá Pota Mór Fataí tí fáric chun rí. Tá Pota Mór Fataí tí fáric chun rí, sé pota na leachloch a chuireann siad síos, sa bhó mo leanas, sa bhó mo lí, a bhó mo leanas céad éireach nach í. Nis tá darb ar sa an chosú leis ach seachas Pota Mór Fataí tá ciseoig mhór ataí, agus ciseoig sin cinál ciseán. Is baba sináine sí ataí rání. Tá na fataí ite ag baba go bhfuil sí ataí rání. A gasam de? Tá ciseoig mhór ataí tí fáric chun rí, tá ciseoig mhór ataí tí fáric chun rí. Tá ciseoig mhór ataí tí fáric chun rí, gus baba sináine sí ataí rání, gus a bhó mo leanas, a bhó mo lí, a bhó mo leanas céad éireach nach í. Éist? Tá ciseoig mhór ataí tí fáric chun rí, tá ciseoig mhór ataí tí fáric chun rí. Tá ciseoig mhór ataí tí fáric chun rí, gus baba sináine sí ataí rání, gus a bhó mo leanas, a bhó mo lí, a bhó mo leanas céad éireach nach í. Nis, gasmas ver selle? Nuair a bhíonn mráhainn sa dúinn I ggóla go té. Nuair a bhíonn mráhainn sa dúinn I ggóla go té. Nuair a bhíonn mráhainn sa dúinn I ggóla go té, bíonn baba sináine is a méid ina béal. Ní bhíonn baba ggól téineach lob, bíonn a méid ina béal. Gasmas é sin? Nuair a bhíonn mráhainn sa dúinn I ggóla go té. Nuair a bhíonn mráhainn sa dúinn I ggóla go té. Nuair a bhíonn mráhainn sa dúinn I ggóla go té, bíonn baba sináine sa méid ina béal, sa bhó mo leanas, sa bhó mo lí, sa bhó mo leanas céad éireach nach í. Éist? Nuair a bhíonn mráhainn sa dúinn I ggóla go té. Nuair a bhíonn mráhainn sa dúinn I ggóla go té. Nuair a bhíonn mráhainn sa dúinn I ggóla go té, bíonn baba sináine sa méid ina béal, sa bhó mo leanas, sa bhó mo lí, sa bhó mo leanas céad éireach nach í. Tá me scrútaí éis bheith casa faoi Pota Mór Fataí